makan mie. Ini dia mie-nya, ayo guys. Aku baca doa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana aqina ajabana amin. Ayo guys, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Penasaran ya? Aku belum makan ini guys. Soalnya aku jadi kepengenan mie yang lihat di YouTube gitu. Tadi ya guys. Aduh. Oke, udah kita makan mie ya. Kita taruh kameranya di sini ya. Jangan deh guys. Ini aja karena enggak kelihatan gitu. Aku pengen coba enak guys. Lagi ya guys. Ini aja. Enak.
Mainit kan ya. Hmm? Main di sini. Udah habis guys, kita langsung aja ke mesin. Udah guys, udah. Oke, dikit segini aja ya guys nontonnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.